Vamos a hacer la auscultación cardíaca. Para eso tenemos que ubicar los focos. Acá vamos a escuchar los ruidos del corazón, tanto sanos o cuando son patológicos. En este caso vamos a ubicar el primer foco, que está en el segundo espacio intercostal del borde esternón de la parte derecha. El segundo foco de auscultación va a ser el foco pulmonar, que está también en el segundo espacio intercostal, pero ahora en el borde izquierdo del esternón. Vamos a continuar con el tercer foco, que lo vamos a ubicar en el borde izquierdo de la base del apéndice sifoides. Vamos a continuar con el cuarto foco, que va a estar en lo que viene a ser en el espacio intercostal cuarto o quinto, pero de la línea media de la clavícula. Vamos ahora a hacer también una auscultación en el foco accesorio, que se viene a llamar aórtico accesorio en sí. Eso se va a ubicar en el tercer espacio intercostal de la línea paraesternal, ¿no?